Ríkalegt lag. Hvað var maðurinn sem fann upp mjólkina að hugsa? Sem fann mjólkina meira. Hann fann hann ekki upp náttúrulega. Ég veit það ekki. Ég ándjóðs, ég veit það ekki. Ég hugsa bara, þú veist, eitthvað fokkin veik kvikindi, sko. Já, en ég er með fleiri störtu hugsanir. Störtu hugsanir heitir þessi dagsrúlega hjá okkur. Gaurinn sem að fann hunung. Horfði hann bara bílurinn og hugsaði bara þessir. Hann er auðvitað verið svipað sjúkur og Já, samt er auðvitað, þú veist, hann er verið bara að horfa bíflunum búið. Ég sá bara alltaf get bíflunum bara, þú veist, er að fara út og inn, út og inn og hvernig og hann bara Ég hugsa vitskertu maður sem að opnaði hérna bíflunum bú og hélt að þetta var gull. Svo harnaði aldrei og hann fór að sleikja og Það er bara bull og vill þess að Er hvað? Þú veist, ég ætla að gíska að hann hafi bara fundið ónýtt Nei, ég veit það ekki, hann allavega Þetta er störtupæling Ekki það að hún make einhvern sense Ef þú breytir orðinu sun í moon í laginu hérna You are my sunshine Er það þá alkoholismo? You are my moonshine My only moonshine Ok, þetta er þetta góð pæling Þetta er góð pæling, sko Þetta er eitthvað sem að Ég segi mér á huga margra Já, ég ætli Já, þetta er mjög góð pæling Kannski var þetta hannig Ef þú færð þvottin Ef þú vorst að gera þvott Ef þú vorst að færð þvottin Og þú vorst ekki alveg nakin Þá verður þú þannig sér aldrei búið með þvottin Nei Þú vorst aldrei búin að þvottin hann Sturstupæling Mjög góð sturstupæling Þetta er eitthvað sem að margir pæli í sko Nei Þetta er eitthvað sem ég pæli Já Er þetta allt frá þér að? Já Segjum það Ég er mjög gáði maður Það slökna á tölunni Ég þóla ekki þegar þetta gerist En síðan var það Dagsetningin í dag Hún tvöfaldast alltaf Okay. Þessi 4. ágúst 2016 4/8/16 Boom Think about that Ok Ekkert okay. Mér finnst þetta svo interesting Ég vonaðist til að þú myndi vera líka svolítið interested Ég veit ekki hann að þetta er alveg pæling sko, En þú veist þetta er ekki eitthvað sem að Tja Merkilegt Ok En núna er bara ein spurning Ok Hver er aðstæðan við bát? Andstæðan við bát? Við bát? Mm-hmm. Það getur ekki verið flugvél Af því að það veri hérna kafbátur og flugvél Það eru andstæður Hugsa hans, andstæðan bát, hvað er það? Ætli að sé þá ekki eitthvað sem að Svo svo Er það þá ekki kafbátur að? Það er bakker Bátur heldur vatnin úti Ok, wow Bátur heldur vatnin inni Sturtubæling En síðasta Ef að draugurinn að drepa þig Er hann að fá þig Er hann að fá þig sem vin Nei Þú kemur sem draugur þá, getur hitt hann Þarf ekki að vera sko Ég meina ef að þú ert að losa þig við draug Þá ertu ekki að lífgan einn við Þetta var rosalega astnaleg blönd Líking hann Já, þú veist, ég er bara Bablaðin í ringin Það Ég er að gera nákvæmlega sem að þú ætlast til það að mér Nei Hva? Ég ætlast til að make sense okay. Þú ert ráðin í hérna Útastáttinu til að make sense Þá ertu mér vitlið svona Ég vissi það